Dieu notre Créateur et notre Roi, quand le ciel se réjouit de ta gloire, et que la mer gronde et mugit, quand la campagne et les forêts de la terre exultent à cause de ton règne qui vient, serons-nous les seuls de tes créatures à ne pas raconter la merveille que tu as accomplie dans ton Fils, les seuls à ne pas dire au monde qu'il est sauvé, à ne pas danser de joie devant ta face? Chose rare. L'oraison psalmique du psaume 95 n'est pas proprement parlé une prière, même assortie d'une anamnèse des hauts faits de Dieu. Si elle mentionne la splendeur de la création, c'est pour nous interroger. Que faisons-nous des dons de Dieu? Qu'en est-il de notre émerveillement devant l'œuvre de notre salut? Le psaume 95 fait avancer les vagues de ses impératifs en rang serré. Chantez au Seigneur, proclamez son salut, racontez à tous les peuples, rendez au Seigneur tous les hommages, apportez vos offrandes, entrez dans ses parvis, adorez le Seigneur, tremblez devant lui, allez dire aux nations l'amour de Dieu qui se traduit par les actes du culte, offrande, adoration et louange, et par la révérence devant sa majesté. Crainte et tremblement est inséparable de l'annonce joyeuse de cet amour. Assurément, le psaume s'adresse à un peuple de vivants, capable de voir Dieu à l'œuvre dans ce monde, de reconnaître cette œuvre et d'en témoigner, et non un peuple atteint de cécité, de surdité, de mutisme. Si saint Paul assure que la création tout entière gémit en attendant la révélation des fils de Dieu, Romains 8, 22-12, le psalmiste, lui, nous brosse le tableau de la création libérée de l'esclavage, Romains 8, 21. La campagne tout entière est en fête, la terre exulte, les arbres des forêts dansent de joie. La mer mugit. Pourquoi? Parce que le salut est arrivé pour cette maison, parce que le Christ vient pour juger la terre. Il vient chercher et sauver ce qui était perdu. De là découle la joie du chant nouveau, ce chant de la ville nouvelle de ceux qui ont accueilli le salut.